Ӗнер республика Пуҫлӑхӗ иртен пуҫласа каҫченех Улатӑрта пулчӗ. Халӑхсене мӗн пӑшӑрхантарнине ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн ҫак йывӑрлӑхсене татса памалли майсене район ертӳҫисемпе тишкерчӗ. Улатӑрти ача ҫуратмалли ҫуртра пӗлтӗр 540 пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Кӑҫал икҫӗре яхӑн. Хальлӗхе районта вилекенсем ҫуралакансенчен ытларах. Апла пулин те ҫывӑх вӑхӑтра хула ертӳҫисем лару-тӑру улшӑнасса шанаҫҫӗ. Ҫакӑн пек меллӗ те ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ больницӑсем туни те ҫынсен сывлӑхне упрама май парать. Кунта Улатӑр хулипе районӗнчен, Пӑрачкав районӗнчен ача ҫуратма килеҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчене килнисене те ҫитӗнтерме май пур. Анчах хальлӗхе специалистсем ҫителӗксӗр. Паян тӑхӑр акушер, ку штатра палӑртнин ҫурри ҫеҫ. Ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ кунта. Ыйтма пулать, нумай ӗҫленӗ, 35-шер ҫул, 30 ҫул ӗҫленӗ ҫынсем, вӗсем вот хулара все равно унпа йывӑртарах, кунта вӗренме ҫӑмӑлтарах. Кунта вӗсем ялан пулӑшаҫҫӗ, чӗнсен килеҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ, тума алпа ӗҫлеме вӗренме кунта питӗ лайӑх. Хула пасарӗнче те район мӗнле пурӑннине хаклама май пур. Какай сутакансем акӑ выльӑх-чӗрлӗх тытакан сахалланса пынине палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑра туса кӑларакан продукципе те кӑсӑкланчӗ. Шупашкарта ҫӗленӗ кӗпесем те, кунта кӑларнӑ ҫӑнӑх-кӗрпе те пур. Анчах ҫӑнӑх миххисем ҫине урӑх регион ятне ҫырнӑ. Ҫакна предпринимательсем республикӑра пысӑк михӗсемпе ҫеҫ ҫӑнӑх кӑларнипе, ӑна пӗчӗк хутаҫсене куҫарса сутма тивнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Предприяти ятне ҫырнӑ хутаҫсем вара ҫук иккен. Пасарта кил-тӗрешре пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсемпе выльӑх-чӗрлӗх тытакансем валли те вырӑн тупнӑ. Вӗсем кунпа кӑмӑллӑ. Пенси ҫумне кӑшт укҫа ӗҫлесе илме май пур теҫҫӗ. Пасар ҫывӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулма хула ҫыннисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем коммуналлӑ пулӑшу тивӗҫтерменнине, тротуарсемпе ҫулсене юсаманнине палӑртаҫҫӗ. Уйрӑм ҫуртсем вырнаҫнӑ урамсем тирпейсӗр-мӗн. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхе Михаил Игнатьев хӑй куҫӗпе курса хаклама пултарчӗ. Ҫынсем ҫурт таврашӗсене тирпейлеме, илемлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах тӗп юсава хула ертӳҫисемпе коммуналлӑ пулӑшу паракан тытӑмсен йӗркелемелле. Хӑш-пӗр ӗҫе пурнӑҫлама вара укҫа-тенкӗ те тӑкакланмасть. Ак ҫак курӑка тасатма кӗреҫе тата 10 минут вӑхӑтсӑр пуҫне урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Кунта пурӑнакансене вара ҫурт йӗри-тавра ишӗлчӗксем пулни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Анчах ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен вырӑнне те ҫак ҫурт пекех илемлӗ хваттерсем пулӗҫ. Уйрӑм котельнӑй туни те питӗ меллӗ. Хулари шыв ӗҫме юрӑхлӑ пулнине Улатӑр ертӳҫисем хӑйсен тӗслӗхӗпе ӗнентерме тӑрӑшрӗҫ пулин те, хальлӗхе ун пахалӑхӗ пирки калаҫма май ҫук. Республикипе пӗр Улатӑрта ҫеҫ ӗҫмелли шыва шӗвӗ хлорпа тасатаҫҫӗ. Ку сиенлӗ ҫеҫ мар, хӑрушлӑх та кӑларса тӑратать. Шыв тасатакан тытӑмпа юнашарах шкул вырнаҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарса гипохлорид ҫине куҫӗҫ. Проект хатӗр, подрядчика палӑртнӑ, укҫа-тенке предприяти хыснинчен тата республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.